Okay, hi guys. Okay, hari ni kita akan belajar tentang chemical formula. Alright, so macam mana kita nak faham chemical formula ni? Okay, chemical formula ni yang bila selalunya kamu akan nampak contoh NaOH, kita mungkin ada NaCl, kamu mungkin nampak HCl, or maybe macam-macam lagi. Kita ada banyak benda yang kita selalu mungkin akan nampak, ataupun kamu memang dah pun nampak. Ini semua lah yang kita panggil chemical formula. Okay, so first rule of chemical formula, kamu akan sentiasa nampak dua benda ni. First, kamu akan nampak positif. Positif apa? Positif ion. Satu lagi pula kamu akan nampak negatif. Negatif apa? Negatif ion. Okay, so dua benda ni kita panggil dia sebagai cation and also anion. Okay, ini ialah benda yang kamu akan sentiasa nampak untuk bila kamu nak buat chemical formula. Alright, so ini ialah contoh positive ion ataupun negative ion yang mana kita panggil sebagai cation or anion. So ini kita ada cation. Okay, this is the positive one, and this is the negative, which is what we call as anion. Alamak, tak nampak. Anion, negative, positive, and also negative. Okay, untuk pengetahuan kamu, semua benda ni kena hafal. Kita kena hafal. Maksudnya contoh, macam contoh Na+, K+, Al3+, or maybe anion kita ada O2-, Cl-, Bl-. Semua ni ialah benda yang fix yang kamu kena hafal. Berkemungkinan besar, contohnya, kita ambil contoh ini, Fe. Fe, kita ada dua jenis. Satu Fe2+, satu lagi Fe3+. Apa yang membezakan benda ni? Kita akan ada perbezaan dari segi warna. Katakan contoh yang pertama, this one will be green in color, Fe2+, while this one will be brown in color, Fe3+. Yang mana kita akan nampak benda ni sebagai rust. Okay, so positive ion ataupun cation, contohnya kita ada tadi Na+. Na+, ataupun maybe Mg2+, or maybe even NH4+. Okay, ini adalah cation, and ini pula ialah anion. Contohnya Cl-, O2-, and maybe also macam ni OH-. So, macam mana kita nak tulis chemical formula? How to write the chemical formula for a compound? Okay, now kita ada banyak rules yang kita kena tengok. Okay, first one, kita mungkin ada same charge value. Apa maksudnya same charge value? Same charge value means that kita berkemungkinan akan ada charge yang sama between cation and anion. Contohnya, for our cation, okay, kita mungkin ada positive, and also for our anion, kita mungkin ada negative. Macam mana? For example, we might have Na+, and also Cl-, yang mana nama bagi kedua-dua benda ni is sodium ion, and this one is chloride ion. Okay, for the same charge value, what we have to do is kita kena cancel charge ni. Sebab nilai dia sama, so kita just cancel. And bila kita cancel, kita just cancel the ion in the name. So what will happen is that kita just turunkan terus, kita akan dapat NaCl, something like that. Okay, mungkin kita boleh ambil yang lain. Contohnya lagi, kita mungkin ada, for example, Mg2+ and O2-. So, untuk case yang ini pula, nama untuk Mg2+ is magnesium ion, and O2- is oxide ion. Now, charge value dia sama tak? Charge different, yes, positive and negative, tapi value dia sama tak? Kita ada dua kat atas ni, this one is also dua. So apa yang kita buat? Just cancel. Bila kita cancel, kita cancelkan ion ni,
Then kita just turunkan dan kita akan dapat MgO. Nama untuk atas ni apa? Nama atas ni tadi sodium chloride. And nama yang bawah we have magnesium oxide. Okay, now for second one, kita akan ada different charge value. So different charge value ni kita consider macam mana? For example, maybe for the cation kita ada Mg2+. And then for the anion kita ada Cl-, for example. So kalau kita ada macam ni, nama dia first kita tahu the magnesium akan jadi, kita panggil sebagai magnesium ion, and Cl is what we call as the chloride ion. Okay, what happened here? Kalau kata kita ada different charge value, kita tengok kat atas ni kita akan ada 2+, and then here kita akan ada negative. So kalau ikutkan rule paling simple, kita just cross the number. Yang ni akan turun ke sini, ini akan turun ke bawah sini. So maksudnya ini akan jadi 1, and here it will become 2. So apa yang kita akan dapat? So kita just turunkan, kita akan dapat Mg with the 1 kat bawah, Cl with the 2 kat bawah. Tetapi macam matematik, we don't have to write the number 1 here. And kita just rapatkan je, kita akan dapatlah jawapannya sebagai MgCl2. Okay, next kita ambil contoh yang lain. Mungkin kita ada, let's say Na plus and also O2 minus. Untuk dua ni, nama dia ialah macam tadi, sodium ion, and this one is oxide ion. So bila kita ada dua yang macam ni, what we have to do is kita kena tengok charge value 2 dengan 1. Different charge value, cross. Bila kita cross, turunkan nilai dia, 2 kat sini, 1 kat sini. 1 tak payah tulis. So apa yang kita kena buat? Tuliskan maksud dia. Na akan ada 2 kat bawah ni. So Na2, O ada 1. Jadilah macam ni. So nama yang ada kat atas, kita dah cancelkan ion, kita cancelkan charge. So kita akan dapat this one is magnesium chloride. And then kat bawah ni pula kita akan ada sodium oxide. Okay, next kita ada satu lagi yang special. Okay, this one is either the same thing, whether it is the same or different charge value. Tapi yang penting kita nak tengok ialah for the polyatomic ion. Apa yang dimaksudkan dengan polyatomic ion? Polyatomic ion ni maksudnya kita akan ada lebih daripada 2 jenis elemen. Contohnya, kita ada OH minus. Mungkin kita ada CO3 2 minus. Or maybe kita ada SO4 2 minus. Okay, dalam kes macam ni, kita akan ada more than one atom. Okay, contohnya OH kita ada 1O, 1H. CO3 kita ada 1C, 3O, 1S, 4O. So itu yang kita panggil sebagai polyatomic ion. Oh, cikgu, benda ni ada untuk anion je ke? Oh tak, ada juga dekat cation. Contohnya, kita ada NH4+. Okay, so ini pun kita akan tetap panggil polyatomic ion. So it's either polyatomic cation ion or even polyatomic anion. Okay, now kita tengok contoh yang pertama Na+ dengan OH-. So for this case, OH- is the polyatomic ion. Tapi kita tengok, does it has the same or different charge value? Untuk case ni kita ada sama, positif and negatif. So kalau kata positif negatif sama, tak ada masalah, just cancel. Kita akan dapat nilai yang sama, and then kita punya formula akan jadi NaOH, and the name kita just ambil je terus daripada dua ni, jadilah sodium hydroxide. Right,
Next, macam mana pula kalau kata ada different charge value? Okay, untuk case ni kita ada different charge value and kita still ada hydroxide which is an polyatomic ion. So, kalau macam ni benda yang sama juga. Okay, kita just cross, turun ke bawah, turun ke bawah. So, kita akan ada satu kat bawah sini, dua bawah sini. So, apa yang kita kena tulis? Kita kena tuliskan nombor macam biasa tetapi akan ada sedikit perbezaan. Beza macam mana tu? Sini kita ada Mg and kita ada OH. Tetapi bila kita ada dua kat sini, these two belongs to every single atom yang ada dalam tu. So kalau kita buat macam tu, kita kena letakkan bracket, baru kita letakkan dua. Sebab apa? Sebab kita tak nak tulis dalam keadaan macam ni, Mg OH 2. Sebab kalau kita tulis dalam keadaan macam ni, these two, dua ni hanyalah milik H, yang mana salah. This concept is wrong. These two akan menjadi milik H dan juga O. So naming kita pun akan jadi sama macam sebelum ni. So kita ada magnesium ion and hydroxide ion, kita just cancel. Bila kita cancel, nama dia akan jadi magnesium hydroxide. Tapi cikgu, macam mana pula kalau kita ada dua-dua polyatomic ion? Sebab kita ada NH4+, kita ada benda lain juga. Okey, sama je. Kalau kata macam ni, kita tengok sini positif, sini 2 minus. Tak ada masalah polyatomic ke, single atomic ke apa ke. Yang penting kita kena tahu charge dia berapa and then mana kita nak letak. So macam ni kita ada different charge value. Different charge value automatic kita cross, tak ada masalah. So bila kita dah cross, satu kat sini, dua kat sini, settle. Now kita kena sentiasa ingat yang mana kalau dia polyatomic, kita kena ada bracket. Now apa yang kita kena buat ialah NH4+ tadi, hilangkan plus dia, kita kena letak 2 kat bawah. Sebab 2 tu ada kat bawah and 2 tu milik semua NH4. Macam ni. And then SO4 tu ada satu, so tak perlu tulis. Bila kita dah dapat macam tu, automatic nama dia kita akan dapat ammonium sulfate. As easy as that.